Yawqnavluf dawqcawq puq ma lawr. Haeq gar baenae car jaceuq gar maqle ur mirnae-aer saqlaqma niqniq baenae aryamq bifnaeq ma. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Irkanr paw nae jawr nae hawnoeq-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni uqshawq paw laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq ma de arlawq. Teumirnae haeq gar tiqjeq aermawf nya arlawq. Aqli deuq nar paw jawr deuq haeq gar maeqshi paw lar jiv naeqlaf-euq de arlawq. Paw laer jiv le nae nuirbof nuirbyan naeqlaf yawq arlawq. Maeqshi paw lar dav naeqlaf-awq laer sar ma arlawq. Aqbur deuq lof-aer lawr. Teumirnae haeq gar iqnan arlawq, yaerdawq kawqnymr-anr lafnyir paw nae lar-awr nae guiqlanq shar taf lar aqyuif nyir yawqha navluf khawfni hageuf ma arlawq. Laqkhaq caer mya ngaq pyaq nae lar-awr nae cawqcawq taf naeqlaf arlawq. Teumirnae haeq iqnan irkanr paw nae jawr nae hawnoeq aqyuif nyir deuq khawfni heulof-aer shar mawf mya arlawq. Nawmaf narhaq ngae tersar aqjox law maqsiq arlawq. Gaqlar-eu maqgaqlar khawfni bof khof naeqlaf yawq laer tiqpov par-aer noeqnaeq ceq pyeuf ma arlawq. Teumirnae haeq iqnan maeqhu paw le ardov ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Haeq iqnan muiq arnan, nanmuiq nantsaq arnan lafkhoer ngaq ha maquiq lar-awr nae, Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer ngaq ha maqdanqbae ma. Yawshawr sar nawr ngaqma nae jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Haeq iqnan gar larkeuv taq aqyuif nyir yawqha navluf khoertav maqaer, yaerdawq kawqnymr jawr-eu ya yawhuiq tiq ghaq yawnyir tiq ghaq keuvni maqaer, hawr nae irkanr paw nae jawr nae hawnoeq aqyuif nyir yawqha navluf khawfni nuima danlar taq-awr nae iqnan jawr mae laer jan ma. Teumirnae yawqha navluf nuima nawr gar mrnaeq-awr nae nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Aryamq aryamq lafkhoer nuinoeq lafkhoer mae, nuima lafkhoer mae, lavsuf saqlar-eu jeq maqmuiq maqjaq jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mq nae taejae ma. Miqyaer-or, ngaq ha maq nawq-anr car jaceuq maqaer, nawq-eu yaerbof yaerdawq ya narhaq gar maqaer, iqnan heu dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma arlawq. Miqyaer car jaceuq danqlar ma laq? Aqmeq. Nar lawq, tov nar-eu gar lawrnaeq ma laer aer-eu dawqcar-eu bymr nae Miqyaer baenae jaceuq lar ma. Dawqtawvluf lafkhoer nae pawqhawr nae, dawqtser nanrgawr naeq ma. Ngaq aqlaf baqdir-awr garngae ngae jaceuq ma. Lar-eu jeq nanrgawr naeq ma. Lar-eu jeq nanrgawr naeq ma. Ngaq daefluf-eu ngaq daef maqngeur, ngaq lafkhoer nawq daefluf mae, ngaq daefzir lawrnaeq ma. Ngaq nuima nae heudawq ngae ma, dawqkhof bawr daef maqshawq nya, ngaq daefzir lawrnaeq ma. Ngaq nuima nawq yur ni, ngaq nuima maqghanr ni, nawq gharduq yawshaef ya ma. Nawq gharduq yawshaef ya ma. Ngaq daefluf-eu ngaq daef maqngeur, ngaq lafkhoer nawq daefluf mae, ngaq daefzir lawrnaeq ma. Ngaq nuima nae heudawq ngae ma, dawqkhof bawr daef maqshawq nya, ngaq daefzir lawrnaeq ma. Ngaq daefzir lawrnaeq ma. Ngaq daefzir lawrnaeq ma. Laqkhaq tiq caer lawrnaeq ma. Maqshir tiqzir laqkhaq tiq caer lawrnaeq ma. Maqshir tiqzir laqkhaq tiq caer lawrnaeq ma. Maqshir tiqzir dawqtawv laqkhaq tiq caer lawrnaeq ma. Maqshir tiqzir laqkhaq tiq caer lawrnaeq ma. Maqshir tiqzir laqkhaq tiq caer lawrnaeq ma. Maqshir tiqzir dawqtawv. Ngaq daefluf-eu ngaq daef maqngeur, ngaq lafkhoer nawq daefluf mae, ngaq daefzir lawrnaeq ma. Ngaq Tsawrgaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-euq nuikhanr deuq-anr byaerdzae-awq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Shaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, haeq nawr-aq, zawr dmrma-aer gaqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq gaq-eu jeq, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq haeq Kalizaq heumur lafkhoer keuvle mae laer jan ma. Haeq Kalizaq, aqyuif Kalizaq armur lafkhoer khawfni Aqda Miqyaer-or, nawq-anr nae oe-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, nawq-anr nae oe-euq gaq-eu jeq-anr baenae Aqda Miqyaer-or, hageuf-awr nae yawmuiq-aer yawdaef daef nyani Aqda Miqyaer-or, nawr jawr nae cawba naeq siq. Aqda Miqyaer-or, haeq Kalizaq armur mur lafkhoer haeq gar zaqguq deuq Aqda Miqyaer-or, nawq-anr baenae pov-eu, nawq-anr baenae sharpov-eu, nawq-anr baenae tanqshar-eu tsawrhaq myaqlar-awr nae Aqda Miqyaer-or, haeq zaqguq-eu gar baenae lafkhoer nae Aqda Miqyaer-or, jaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-anr baenae maqghaqler nya, maqngeur nar khawfni yawqjeq yawq-anr baenae maqghaqler nya-eu jeq javlawr nar khawfni Aqda Miqyaer-or, nawr ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghaqler-eu jeq Aqda Miqyaer-or, haeq zaqguq heudeuq-anr baenae Aqda Miqyaer-or, bi ghaqler ni nawr cawba naeq lawq siq. Aqda Miqyaer haeq Kalizaq armur mur lafkhoer haeq saqlaq maqjawr, maqngeur nar khawfni Aqda Miqyaer-or, haeq gar baenae dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq Aqda Miqyaer-or, haeq heulof ghae-eu tsawrhaq-anr baenae Aqda Miqyaer-or, nawr haeq sheuqghae-eu tsawrhaq dovlar-awr nae Aqda Miqyaer-or, haeq Kalizaq armur mur lafkhoer baenae sheuqghae-eu nyani Aqda Miqyaer-or, nawr tsermr haw-awr nae Aqda Miqyaer-or, tserdov naeqlaf siq. Aqda Miqyaer-or, haeq Kalizaq armur mur lafkhoer khawfni Aqda Miqyaer-or, tiqghaq tiqghaq tsaqloer dzirloer nya-awr nae nawq-anr baenae teunav maeqtser povdzaeqlar-awr nae nawq-euq lafkhoer jawrlar nyani laer Aqda Miqyaer-or, nawq-anr baenae tanqshar-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. jaceuq gar geur-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-awr, ngaq ha nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, haeqgar ngaq ha lafbuq meuq-anr baenae noeqkeuv mya. Miqyaer-awr, aqyawf ha-euq mirkhanq lafkhoer-anr baenae nawq-anr baenae jan dzeur taq tsawrkhoer deuq Aqda Miqyaer-or, ngaeqdzaeq ngaeqdzaeq zifdan ni nawq-anr baenae jan zif-eu lafkhoer tsawrnya ni mae. Nawr par sheuqghae naeqlaf siq-aer taef maqngeur-ni Miqyaer-or, nawq-anr baenae maqsiq nya-eu, nawq-anr baenae maqpov duq-eu, nawq-anr baenae maqya hawmawr-eu tsawrhaq jawr-eu ngeur nar Miqyaer-or, nawq-eu jawrpaw ghoflar nyani, ghoflar-eu navmaqtser Miqyaer-or, nawq-eu jawrpaw ghoflar-eu tsawrhaq myaqdzaeq lar nyani mae. Miqyaer-or, nawr lafbuq mirkhanq-anr baenae nawr gar mr naeq lawq siq. Aertaef maqngeur-ni nawq-eu gar mr yaq deuq Aqda Miqyaer-or, myaqdzaeq lar-awr nawq-eu jawrpaw can mawf-eu, nawq-eu mirkhanq huiqlarni mr mawf-eu tsawrhaq myaqdzaeq larni mae. Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeq lawq siq. Taef maqngeur-ni aqyawf ha nae mr pyeuf ma, bipyeuf ler ma laer noeqtaq-eu jeq gar yawhmq navluf-anr baenae aqyawf ha arpyar bae mae. Miqyaer-or, mr pyeuf nyani, Miqyaer-or, nawq-eu dawqpae taq-awr nae mr huiq nyani mae. Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Aertaef maqngeur-ni zaqguq yaqdeuq Miqyaer-or, nawq-anr maqsiq nyani, nawq-anr zeurzeur maqbaw-eu, nawq-anr uqduq maqtanq ni yaqguq zaqdeuq ghawqmyani jawr-aq, Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq-awr yaqguq yaqdeuq nawq-eu jawrpaw ghoflar nyani, nawq-anr gaq-eu siqnya lar nyani, nawq-anr zeurzeur baw siqnya larni mae. Nawr par sheuqghae naeq lawq siq Aqda Miqyaer-or de. Nawq-eu lafkhoer-anr baenae anaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma. daefzir arnoeq aqjeq pyeuflar maqsiq, nishawq aqjeq pyeuflar lawr maqsiq. Miqyaer-or, aerkhawf ngaq ha maqsiq nya-eu tiqjeq-aq nawr ngaq ha maqnaeq-aer jawr, ngaq ha maqanr sheuqghae-awr bosav naeqlaf Miqyaer guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, ngaq ha maqeu daefzir mirnan dzeur-ir nya lof-aer iqnan khawfni-aq dzeur-ir nya ma da-awr. Hawr nae, Aqda-or, aqnymr-anr noeqkeuv duidui mir-a. Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer khawfni-aq, nawq nae ngaeqtaq-eu jeq-aq ya pyeuflar-awr ya byanlar-eu mae da-awr. Irsaqleqlav tsawrhaq nae mrbanq mrlaeq-eu iqbax-anr nawr pyaeqnaeq lawshiq Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq lawshiq. Hawr nae Aqda-or, nawr guir hmq hmq ymq-awr nae suqsaq luf lafkhoer hmq hmq ymq-awr nae, Yeqsur Kali-aq aqdir Meqsirya nga laer nawq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq khoertav nawr panmaeq naeq lawshiq. Hawr nae nawq-anr siqnya-eu deuq khoertav khawfni-aq, Aqda-or, nawq-euq baoq nae okaq uvlanr uqmov bijawr nae, nawq lafkhoer caev yaf duq bipyeuf-awr nawq nae oe-euq nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq lawshiq. Hawr nae Aqda-or, haqma nae maqaer aqyawf ha khawf tsaqler dzoerler nyani, Aqda-or, nawr ghawqshaq gaqnaeq lawq. Aqyawf ha nae mrlaeq sharlaeq iqbax nawr pyaeqnaeq lawshiq. Nawr aqyawfmaf-euq ghanrcae jawr nae Aqda-or, nawq-euq gaq-eu jeq dawqbyan naeq-awr tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar nyani nawr jawr nae sheuqghae naeq lawq laer dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Yeqsur-anr jaceuq maqpar par guiqlanq duidui mya, guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-or, nawr aqbawq heu Miqyaer pyeuf-eu mae laer ngamaf jan-eu ma. Aqda Miqyaer-or hae, ngamaf nawq-anr baenae povmawr-euq naeq-aer, Aqda Miqyaer-or hae, gar baenae maeqhu paw jav-eu jeq-anr baenae ngamaf tiqjeq maqguq. Nawq-euq garma-anr ngamaf yacan ngae tiqjawr, ngamaf nuima khaqduq ni ghae-eu lafkhoer nawq-euq garma-anr ngamaf zifdan ni can ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya, guiqlanq huiqdui dui mya. Aqda Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-anr baenae gaqnaeq laf-awr nae ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui mya. Teumirnae Aqda Miqyaer-or hae, yawqjeq navluf nawq-aq laf lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Haeqgar nae nar tiqjeq saq-aer tiqjeq le ur ma arlawq. Aqdui sarkir kamq gar le ur ma. Sarkir kamq-eu nyiq yaq jawr nga arlawq. Sanqbof jawr yaq arlawq. Nyiq yaq nmr sanqbof jawr yaq pyeuf-eu mae. Ardanq bae ghaq nar, aqnyir arpuq arlawq. Nyiq yaq tiq ghaq nar, Narapon. Teumirnae aqnyir arpuq baenae aryamq bifnaeq ma. Yawqghaq navluf taef ma. Ngaq jawrmae nar puq laer kur ma. Ngar iqnan sarkir kaq lar ma. Aqjeq garkawv nae kaq lar nga aernar, guvjeq garkawv nae kaq lar ma. Ngar dzeurlaf ngae ngar ghaq bae yajawr huiqlar tiq ghaq pyeuf ma. Paershuir nae aer jeq-aer janr, uqduq taq-aer nar uqduq taq-aer nar, ngar ngaq bae ngaeq-aer jawr nar ngaeq-aer guv jeq javlar nga, uqduq nmr-aer nar ngar-awq. Nar ngar guv ngae tiqjawr ngaq bae, ngar guv ngae ngaq bae tiqjeq maqjanr nya. Aerkhawf ni nar ngaq mawf ngaq bae laer ngaeq-awr ghofler nae jawrler-awr laer, nar ngar-awq uqyir nae jawr-aer ma. Nar tiqnan nyiq nan peuv-aer ngae, ngaq mawf ngaq bae aer tawqkawq nymr laer kur gar jawr maqmir-a laer narhaq. Nar ngar uiq laer naeq, nar ngar aer tawqkawq nymr-a jawrler ngae ngaq bae guv jeq artiv artiv-aer byov-aer mae. Nar aqnymr par guv ma. Nar ngar Jarlif tiq dae gui mawfnya, jataeq daema shawrshawr le ya-oe. Ngar yawe Miqyaer pov ngae, ngaq-anr guv jeq tawvlawq ve bof naeq laf mae. Nar ngar nawmaf-anr ghaq maeqnaeq mawf nar, aqgeu aqguv maqkaq Miqyaer bae-awq. Guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma lawq. Nyiq ghaq tiq ghaq nar, aqnyir Narapon nar lawq. Dawqshawq huiqma. Ngaq shir ma nar Narapon laer kur ma. Iqnan ngar sarkir khamq lar ma. Aqjeq garkawv nae khamq lar nga aernar, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu garkawv nae khamq lar ma. Ngar Kalizaq yawqjir nae daefle-eu ma. Aerkhawf ni ngar Miqyaer-euq tsawrhaq laer kawv teu nar maqsiq duq-awq. Hawr nae tiqnan keuvlar ngae, ngar aerdawq khawf nymr lawrkur gar yadzawr lar ngae tiqjawr, pirlaer saqtaf deuq maqkaq-eu, dzoerjawr tsawrhaq deuq maqkaq, Miqyaer garkawv janaeq laf mae. Tiqnan keuvlar ngae, ngar noeqtsaev-awr nae Yeqsur Kali hageuf-awr ircuf khawf ni sawr-eu ma. Hawr nae ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq mawfnya. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuv 17. Tsawrhaq tiq ghaq Kali lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf byaerdzae-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Teumirnae ngar Miqyaer guiqlanq huiq khof mawf mir-a. Ngaq-anr baenae aerdawq khawf nymr lawrkur gar yabi dzawr naeqlaf-awr, Miqyaer yasiq nya lar-awr, bartirsaq khawf ni bi mr naeqlaf-euq mirnae, hawr nae ngar nawmaf baenae ngaq bifnaeq mawf-eu jeq nar, aqsur ghaq maqkaq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf tsawrhaq jawrluf nar, Yeqsur Kali hageuf lar lawrkawv gurshaq jeq pyeuf ma. Arlawq, yawdui mae muiq sarkir nya arlawq. Nymr nar, pirdaq taf lar ma-awr, pirdaq taf lar-eu nar, aqnyir buryaer hawr nae aqnyir caqlir taf arlawq. Pirdaq taf ngae tiqjawr, saqlaqma niqniq-awr nae saqlaqma burdawv lardav-awr nae dawqcar damq lar mae arlawq. Iqnan arlawq, iqnan saqlaqma burdawv nganya Miqyaer guiqlanq jaceuq laer dawqcar car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma arlawq. Jaceuq, Miqyaer guiqlanq jaceuq, jaceuq, meuqshawq ghaq jaceuq, jaceuq, Yeqsur kakhof naeqlaf-eu guiqlanq jaceuq ma, jaceuq. khof naeqlar-eu guiqlanq jaceuq ma. Ghaqbyaer byaer deuq ghaqkhav lar-awr, tsawrshar shar deuq smr-eu lar-awr, Sanqpaq Yeqsur lafkhof naeqlar-eu mirnae jaceuq, jaceuq, Miqyaer guiqlanq jaceuq, jaceuq, ngeur shawr ngar jaceuq, jaceuq, Yeqsur kakhof naeqlar-eu guiqlanq jaceuq ma. Gharduq guiqlanq ghaqkhav lar-awr, tsawrshar shar deuq smr-eu lar-awr, Sanqpaq Yeqsur kakhof naeqlar-eu mirnae, gharduq guiqlanq ghaqkhav lar-awr, tsawrshar shar deuq smr-eu lar-awr, Sanqpaq Yeqsur kakhof naeqlar-eu mirnae jaceuq. Pyurdaq gharduq guiqlanq shar ma arlawr. Maqtsaevler ni ngamaf-anr ghawqshaq gaq-eu Miqyaer-eu nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, yawqyamq navluf yawqjawr navluf nawq-eu guiqlanq ngamaf-anr bifnaeq laf-awr, nawq-eu gaq-eu jeq nae ngamaf-anr bosav naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawq-eu maeqshi iqnan ngamaf yurlaf-awr nae damqtaq-eu pyur heudeuq, Miqyaer-or, yadamq-eu yawqghaq navluf khoertav nawr guiqlanq bif-awr, heumyav maqtser Miqyaer-or, ngamaf pardamq nyalarni khawf nawr guiqlanq bifnaeq laf lawr siq. Yazmq-eu pyur heudeuq Miqyaer-or, nawq-eu mirkhanq huiq-ir manr-ir nyani gharduq nawr zmq naeq laf lawr. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Dawqcar damq naeqlaf-awr nae pyurdaq gharduq guiqlanq shar naeqlaf-eu saqlaqma burdawr-awr nae saqlaqma ni noeq baenae guiqlanq huiqma arlawr. Nymr nar-aq, saqlaq arsanq baenae aryamq bifnaeq ma arlawr. Aqyawf baenae lafkawr tav narhaq geuf ma. Uqshawq paw laqcaer-awq. Laqkhaq caerluf mae laer noeqtmq ma de. Yawqghaq navluf gardeur larkeuv taq-euq yawqghaq navluf laqkhaq caer mae laer, laqkhaq maqcaer ni lar khawf laqkhaq caer lar mae laer noeqtmq le siq. Iqnan nar, saqlaq lor aqjeq aqyawf ma-eu mirkhanq paw hawrjeq meuqkeuv jeqdur-anr le-aer nae guiqlanq dawqmaeq ler laf. Mirnae iqnan ngar aqyawf danzar danlar ma. Aqyawf nae nar, dov-ir sanqbof deuvma tiqdeuv laer yadzaw la tiqjawr-eu nar, mirnan nan nar, hawrjeq deuvma tif-anr dzaw dzeur ma. Nar aqkar jawr nar deuvma nyiq-ir dzaw le nga lawr. Nar iqnan nar, ngar nar, nawmaf-anr saqlaq lor maqjawr ngae, hawrjeq โฆษณา lof-aq dur nga lawr. Hawr-eu พิเศษ laer lawr. Heugar heulof-aer maeqlar-euq jeq pyeuf-eu ma. Hawrjeq jasawr lar-euq jeq pyeuf-eu ma. Ngar heulof-aer ma. Iqnan ngaq nae arpyar daqtaq-euq nar de, yawqha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu laqkhaq maqcaer nyani jawr-euq jawr nar, laqkhaq bi caer nya lar-eu laer. Nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae lawr, shiqshaq jir-anr ardzaeq taqhuiq taq-awr nae, saflar paw-anr maqhaw mawr nyani jawr-eu nar khawfni, iqnan-aq kur noeq naeq-eu laer le. Ngar arciv civ-aer mawf mya. Ngar gardeur 2019 khof ngae jawrle-euq dawqcar tiqbymr bi car naeqlaf. Kali-awr zaq-awr nuikhanr shir ma laer daef daeflar taq nya ngaq-anr dawqcar tmq car lawr. Teubymr car-eu, ha ir ha lar gar car, aqmyan khawf car, gawqyawf yawf-aer car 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 car, saqlaqlor bi car naeqlaf le. Ar, gaq khawf maqpar gaq nanr mya laer noeqlar-euq mya tiqnan. Teubymr nae teunav nar bi car naeqlaf-eu laer laer. Nar aqnymr-anr maqngeur nya de. Ngaq-euq nuima lafkhoer ghoer khoer maqcar mawf maqcar mawf-awr car-euq khoer ga-anr taq-euq khoer daeflar nya nar iqnan, Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma laer aer-eu teugar teu, Kali-anr za-eu teu, za nar dawqtawvluf zajir ma laer aer-eu teu, pyurshuir saer za-eu gar taef aermawf maqngeur nga. Pyurshuir saer navmaqtser poeq-eu jeq javlawr nga-ir, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laer ngar iqnan siqlar nya. Pyurshuir maqjav khawfni laqkhaq caer nya-eu noeqtmq jeq jav-eu, navlar gawrlar khawfni laqkhaq caer nya-eu, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr naeqlaf-eu hawr-eu, yaerbof aqdui ha-anr naeqlaf-eu, yawqjeq navluf lafkhoer nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq khof khawf laer taq. Nar Yaqkov sanqbof par-aer taq ngar dzae, nawq-eu daefzir khoertav khaeq-awr khav-eu jeq keuvle ngae laqkhaq caer-awq laer par-aer taq siq. Awrlor zanqler par ghae laer-awr, shaq-awr zanq-eu jeq keuvle ngae laqkhaq caer-awq laer taq-euq. Nar teu Sanqpaq Yeqsur lafkhoer anrnya de. Nar-eu mirnae ngar iqnan aqyuif aqnyir-anr lurkur cawqlar-euq ma. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu arcuiv yanoeq beular-euq nga laer nar kurnoeq-eu jeq khawfni pyeuf ma de. Nar ngar gardeur dzawgeuf-eu jeq-anr maqir minav nae ngar garkawv tiqkawv jale. Nar garkawv teukawv nar aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv mae laf laer aernar, aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv maqngeur ya. Aerlawr khawfni pyeufluf mae laf nar pyeufluf mae. Aerlawr khawfni ngar yawjeq majeq dawq lof-aer dur nae garkawv tiqkawv de, ngaq nae aqcawq pyeufluf gar haw-awr nae yurlaf-awr nae garkawv tiqkawv lavpyeuf-awr nae jalar le. Nar teugar teu-anr aryaer huiq mae-aq nar huiq mae. Heugar deuq yaerbof-anr dzawgeuf gar gar deuq aqduimaf-anr maeqshaw naeqlaf. Nar ngaq nae ja teugar teu aqdir aqmar pyeuf haw mae-aq nar pyeuf haw-eu jeq khawfni jav de tov ni, tsawrhaq tsaq maqtsov nya nae maqngeur nmr. Aqduimaf maeqhu paw maqle minav nae guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Iqnan Aqda Miqyaer-or, ngamaf gardeuq-anr yauiq yabymr lar-eu taq nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae mae. Ya narhaq lar-euq yangaeq-eu ghaq yawqghaq navluf nawq nae tsaqtsov taq-awr nae heugar bilar uiqtaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Ngamaf yangaeq yatmr taq dawqtawvluf nawq-anr maqghoe nar, nawq-euq muiq-eu yawshawr saflar ngamaf nae jawr nae gar maqmr nar, dawq taer pyeuf-awr nae tiqjeq gardanr maqtsoeq ni jaqlaer nae baw byov jir mae. Aerlawr khawf, nawq-anr nae oe-euq dawq pyeuf-awr, muiq-eu shawr-eu saflar-eu nae toeqmaeq naeq-eu dawq pyeuf nar, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr ga-anr nae, nawq-euq nuima tsaq-eu jeq, nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq panmaeq naeq nya-eu mae. Teumirnae, iqnan gardeuv jawrluf-eu yawqghaq navluf-eu nuima-euq naqbawr toeqpan naeq-awq, maeqnui toeqpan naeq-awq laer heulof shar le. Nawr ngamaf-euq saqlaq geuf-awr, ngamaf aqyuif geuf-awr nae sheuqghae naeqlaf laer heulof shar le. Sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq. Ngar garkawv ja gar ir-anr ma de. Pu tiq pu jav nga jeq lawr. Pu tiq pu jav-eu. Teunar danrtav nga lawr. Aqkaq pu laer sawr ma de nga de. Aqkaq pu tiq pu jav nga nawq. Nar, teu pu nar ardu ka laf laer, marheu caer ka laf laer heulof ka luf-aq. Nar, tsawrhaq nyiq ghaq jawr nga lawr. Tsawrhaq nyiq ghaq nar tsawrmyanr jawr kur nga aer nar, tiq ghaq nar aqdzawq laer kur nga de. De, aqdzawq laer kur taq nga. Teu aqdir aqmar pyeuflar maeq nar maqpyeuflar de. Aerlawq pyeufluf bae nar pyeufluf-a de. Aqyuif jeq gar dzawgeuf gar ir-anr laer ja le. Aqdzawq laer kur nga de. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar aqganr laer kur nga. Aqdzawq nae aqganr laer jawr nga de. Aqyawfnyaf ja sawr-aq le lawr. Aqjox janr nmr laer, danrtav jawr-eu laer, shaq-ir kov kov luf-eu laer-a laer, irkanr khawf hawsher. Arleu leu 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 leu, yaciv kuv lof ghae nya le laer lof ja sawr ngaq le nya lawr. Lof keuv tiq mawr jawr khawf ni haw lawr. Aqcawq lof-aer aqmyan javlar nya paq nga ler-eu laer shar sawr ngaq nya lawr. Arbof khawf maqdzawr gor taq-euq mirnae laer. Heugar nae nar maernmr khawf par myaq nya laer, arlo shir yawdaef maqdaef-awq mya laer, khoer tser jeq yar jeq shar sawr ngaq laer nya lawr. Tiqnan nae aqyawfnyaf ja tsaq nga. Tov maqngeur nga tsuif yaer-eu laer nga. Aqdzawq hawr nae aqganr de. Aqjox ja ngaq laer nar, taqbaqter ya ir nga laer, aqcawq mirkhanq-anr ya ir nga laer, gar ya mr nga laer lawr. Noeqtmq mr nga. Aqjeq noeqtmq nae ir nga laer nar, Heulof-aer maqdaef mawf nya laer lawr. Noeqtmq nae ir nga le nya le. Jasawr nae cawqlof duvlarni laer noeq nae, maernmr khawf yawmyaq jawr mirnae laer lawr, pyurshuir pov-ir laer jatsaq-awr nae ir ngaq iqnyaf lawr. Aqdzawq hawr nae aqganr de. Ir nae cawq meuq-ir nae jawr-ir nga tae. De, aqgeu jeq meuq maqsiq-a, Kavli maqsiq-a, Australia maqsiq-a de. Ir nga, ir nae bancar-awr gar lof gar jawr-ir nga laer. Pyur pov le mirnae lawr, yawmuiq-aer gar maqjawr-ir nga lawr. Pyur pov le mirnae lawr. Nar bancar-awr lof gar jawr-ir nae, nar yufduq khawfni, arbui khawfni maqjav ni, uqghmq tiq hmq-anr nae yufduq laer lur jav. Aqjox yawnyaf paer aer mae de. Aqjox gar-euq yuf nya ma tsuif ya laer lawr. Tiqnan-aq, aqcawq lur dur-ar ni ya pyeuflar gharduq dzanqtaeq-aer nae jawr nae mr ma tsuif ya laer heulof-aer naeq nga lawr. Pyur pov le mirnae tiqnan ghofler nae irkanr yawmuiq muiq laer aqcawq kharjav-eu lof-aer lavjav le ma laer, dzanqtaeq nae jawr ma laer heulof-aer aer ngaq yuf nya lawr. Heulof-aer nae gar mr nga ta. Gar mr mr jawr nar, tiqnan keuvlar ngae, gar mr-euq khoer pyur za nga. Ghaqgar poeq, ghaqgar poeq za-euq nar, aqdzawq-anr nae aqganr sharnoeq-aq nar, ngar pyur teu jeq janr nmr laer sharnoeq-a. Nar, irkanr keuv sharnoeq keuv ghae nga. Aer ngar ta, irkanr yapyav-eu shar ghae mirnae, maernmr khawf yamyaq mirnae, aqmanr manrle teu-aq pyur ya, irkanr ngaq-euq ghawrjeq ngaq-euq yawqjir muiqlar ni laer manrle laer laer. Khoer noeqmawr nae aqganr-aq de, irkanr shar ghae nga. Irkanr shar ghae, shar ghae. Nar aqdzawq-aq nar mqpar noeqkeuv-eu nga. Ngaer ngaq nar aqdzawq-aq nar, jeqpoeq soq-anr ler teu, yawqha ni pov dzaq nya taef nawq. Ngar heu tiv caev keuv laf-a, maqawq-ar nae laer lawr. Arcuiv yawqha-eu daefzir-anr lafsawq bif maqngeur-a laer nae, pyur yur nae, lorkeuv gawqbaw lorkeuv zeur ngaq nar, lorkeuv zeur-a. Nar, lorkeuv zeur taef maqlof arlawr, teunav mr doer-aq civ-eu byawq-ar caer-ar maqngeur-a laer nae byawq-ar caer-a. Ngaer ngaq ngaer-awq yawf lawr. Aqjeq janr le laer ngaer ngaq nar, aqganr-aq lawr mqdur nga aqdzawq teughaq lawr. Nar, aqganr-aq nae aqdzawq-anr nae-aer nga, tsuif-ir-or, nawr heulof taqjanr ler laer. Nawqma nawqda nawq maernmr dawqluf-a ler. Nawr nawq-euq irkanr yawpyav sar ghae siq ler dirnyaf heugar dui oe taef-aq, ngaq khof yajawr taef-a laer, ngaq khof janr passport khoer ngaq khof janr nae oe taef-a laer naeq nga. Nar-aer naeq nar, aqdzawq-aq aqganr-aq naeq nga. Nawr ngar yawlaf ghaq teunav mr saef lef-awq civ-eu zeur dzaq maqsiq nyani, dawqdae ghaq maqsiq nyani laer. Nishawq shir maqsiq-awr, sarpaeq shir maqsiq-awr teubeu, dawqdae ghaq daef ghae maqngeur, hageuf baw-eu jeq geuf maqngeur laer, khoerdeuq dui pov dzaq nya taef-a laer naeq nga. Aernaeq khawfni maqnarhaq nga nar, jeq aqdzawq-aq de. Nar, gar mr mr pyur za lar, yawganr-aq nar, irkanr baw sha khof-aer, aqdzawq-aq nar, lo zeur nga dae. Hageuf mawf-eu jeq yawqha nuikhanr lawr. Khoergar deur jawr-awq ni saqsiq-aer cirjav jav mawf mirnae lawr. Zeur-a nar, zeur. Nar, paraer naeq-aer nga nar, jeq aqganr-aq lawr. Maqbi shaq mawf mir-a. Tiqnan-aq yawkanr ya ghofler mae laer siqnya mir lawr, ngaq khof passport visa khoer ngaq khof janr na le mirnae. Aernaeq-awr ni, maqnarhaq-aer, aernaeq nga teu, haer dawqtawvluf maqzmq jir khawfni, tserbymr nae tiqbymr khawf bif khof lef-awq ler nawqma nawqda jawrgar laer nawq-euq irkanr khawf tsovtaq nyani laer. Maqngeur nar-awq ni tiqpav-awq bif-awq ler laer nae, maqbif-ar nar. Tov-aer barcaw yaw oe oe laer jawr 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 shaq-eu laer nymr zeur dzaeq ghae maqngeur-a laer lawr. Haer jeq aqdui-aq ngaq khof-anr maqya jawr ler ta laer naeq ngaq ler. Ngaq khof jawr-eu maqngeur-awq nae, aerkar nawr ghofler yaq tsaqlar mawf ler nae jawr nya mar ngar ta laer aer zeur nga nar yawf-aq. Nar, aqganr-aq nar, barcaw-eu kawqkawq heulof gar jawrgar yawlaf nga nawr yawqha yawqha ni lafsawq bif maqsiq nya nga laer. Laer paraer naeq nga nar, nar-eu ghaq nar, dzaqbyawq dawrbyawq dawrbyawq can nga, pyur jav tsawrhaq lof-aer ghaqmanr manr za pyur za laer, heulof-aer dzaqbyawq dawrbyawq jawr-eu nga nar, nar tiqnan keuvlar nar, irkanr ghofler aryamq tsaqlar nga. Irkanr ghofler aryamq tsaqlar ngae tiqjawr, irkanr ghofler ma laer ngae tiqjawr, de, aqyawfnyaf par ja-aq nar, irkanr ya ghofler aryamq tsaqlar nga laer passport, hawjeq visa tawf taq-eu jir nga laer lawr. Nar aernar, maqghofler ni parjawr maqsiq laer naeq nga nar, nyiq arluf nar ga tsaq nga de nya de, parjawr tawf-aer nga. Khoernar, ผิดกฎหมาย jawr nga. Maqghofler ni aryamq tsaqlar maqghofler ni. Gar mr mr jawr nga de nar, gar mr jawr gar, Aqdzawq khoerghaq nar-awq ni har dzaq mawf-awr jeq dzaq har ngeur ghaq mawf jeq nymr khawf ni yawhuiq huiq laer ghae zeur nae lawr, aqcawq tsawrmyanr dawvdawv zeur-euq nga lawr, yawqbu aqyawf maqdawv nya mirnae lawr. Lo zeur lor ko zeur laer zeur nar, tiqnan maqnoeq sar dur jawr-eu gar-ir nae tawvmawr nae binyaef nga laer. Binyaef-aer nae or ya ghofler nga nar bajawr ya nga pov-aq. Ya ghofler nga laer. De, aqdzawq-awr ghaq noeq-ar nga. Aqghoer ngaq-euq nymr aqjox janr nmr-eu gardeur jaev-a, anq maqdzaq siq beu. Khoer ngaq-euq lo aqjox janr nmr laer, ngaq-euq lorkeu aqjox janr nmr laer, aqghoer noeqshaq lar laer, aqghoer jirshaw maeq-aer gardeur tser khof jawr-euq. Ngaq khof-aq ถูกกฎหมาย jawr nae tir ngaq khof-aq ผิดกฎหมาย teunav janr janr shaq-eu jir mae. Aqcawq tsawrmyanr nae janr taq mir lawr, aqyawf mirkhanq maqngeur beu khoer, aqmur maqdzaq-aer taef-eu lawr ngaer-aq nar, fiu laer yawkhof le-a nar, tawvmawr nae soqkhof le-a. Soqkhof le-a tiqjawr, irkanr uqkeuv-a nga nar, irkanr uqkeuv-a nae, aqganr ghaq-euq nymr yawdaef nawmaf de, aqganr ghaq nymr nar lur jav nga laer, ghar tser khof shaq-euq, kar nar aqdzawq ghaq haw de, yawnymr laer tiqbav maqsoqkhof laf beu, teu taef-a nar maqgar nga deuq, teu yajawr deuq-a nar maqgar maqsiq de. Narpar noeqshaq nga nar ngar yawshaq shaq siq nya-ir laer, nar nae laf nga laer ghawjawr nga deuq lawr. Nar teu aqduimaf deuq aqdzawq ghaq geufle laf, aqganr ghaq geufle aqdui ha tser nya nga le. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu daqyan lof-aer taef-a laer taq. Caer yar mrle nae caer pipir nae ghofle ma laer, ghofle taq. Nar-eu mirnae iqnan aqgeu jeq geuf laer aqdui ha tser nya-euq nga de. Mirtsaq khoertav yawdaef daef nga nae tser nya nga nar mirnae, aqgeu jeq tser geufle laer yawmuiq par ya shar sawr nga de aqdui ha. Nawr saflar paw-anr taf-eu jeq janr nar, saflar paw-anr taf-eu jeq za-awr nae, shiqshaq-anr taf-eu paw jeq janr nar, shiqshaq-anr taf-eu paw za nga. Tiqnan aqdui ha mqtav mirkhanq-anr jawrle ma. Myavnan yajawr maqsiq, aryamq tsaqlar nae ghofler deuq-awq jawr. Aryamq maqtsaqlar gar puq laer ya ghofler-awq jawr mae de. Haeq soe gar tawvmawr le binyaef-aer nae maqnoeq sar dur-aer ya ghofler-eu khawf jawr mae de. Nar-eu mirnae, ngar heulof kurcawq ma de. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof-aer taef mae laer, 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11 aqjox-aer taq nga aernar, ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-euq nuikhanr deuq-anr byaerdzae yaf-awq laer. Hae teu daqyan lof-aer aqmanr manr dzaq-ir laer maqsiq nyani ngaer-euq ghaq pyeuf nga aqdzawq-aq de. Nar-eu mirnae, ngaer-euq mirnae gardeuv nga lawr. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma laer, nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awq laer. Byaerdzae yaf-awq nar, nawr nae ngar daqyan taef-a gardeuv jawrluf mirtsaq khoertav lawr. Tiqnan shir nar ya byaerdzae yaf jir-awr nae ya ghofler-eu mae. Nar dzar tiqdeuv par-aer ngae, 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 15-anr aertaq-euq, mirtsaq-anr hawr-eu mirtsaq-euq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, mirtsaq-anr gaq nar, aqyawf-euq lafkhoer Aqda Miqyaer-anr gaq-eu jeq maqanr-a laer aqjeq mirnae aertaq nga. Uqshoe aqmanr manr dzaq-aer-eu ghaq, byawq gha tser gha gar heulof-aer byawq mirnae, aqyawf pyaq-anr ghawqshaq gaq-eu ngaer byov jir-a. Iqnan aqdui ha mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taef pyawq nar, Miqyaer aryamq maqbi naeq-a. Nawr mirtsaq khoertav uqmaf maqbyav zarzir yadaef maqngeur-a, nawr naeq nga de. Tiqkhaeq nar ya ghofler-eu mae. Nar saflar paw maeqnui teu maqdanr lar-euq nar, maqnoeq nya tov lof-aer. Nar teumirnae saflar paw maqdanr lar-euq mirnae maqjav nya or-ir laer noeqshaq-a. Uqshoe ba ngar aer ma lawr, Kali-eu zaq-awr nuikhanr shir ma, ngar har jav mawf-eu, ngar geufmawf-eu jeq Yeqsur lafkhoer anr mae. Pyurshuir saer navmaqtser poeq-eu Sanqpaq Yeqsur lafkhoer anrluf nya. Pyurshuir saer navmaqtser poeq-eu. Nar mirnae aqsurghaq mirtsaq heu-anr gaq nar, Aqda Miqyaer gaq-eu jeq maqjav nya jeq. Nawr gardeuv gaq nar, nawr aqcawq-anr jov bif peuq nmr. Kar nawr ngar heu maqzeur mirnya laer guv mirnae, Aqda Miqyaer gaq nar bif peuq-a aqsur-aq ni. Nar-eu mirnae gardeuv aermawf nga, dzar tiqdeuv par-awr ma. Lormav deuvma 8 deuvzaq 5 lafkhoer, Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq-anr daefcaw-eu tsawrhaq shiqshaq paw-euq garkawv-anr taef-aer hawtsov taq-euq mae. Aerkhawf, muiq-eu saflar-anr daefcaw-eu tsawrhaq muiq-eu saflar-anr, muiq-eu saflar-anr taf-eu deuq-anr hawtsov taq-euq mae laer. Nawr saflar paw myaqmyaq daefcaw nar, nawr pav mq khoertav-anr hawtsov taq-eu. Mirtsaq khoertav nawr pyurshuir myawqganq jav maqjav khawf ni nawq-anr teu-aq, aqyaer maqhuiq ya. Aerlawr jav nar khawf ni nawq-eu pyurshuir myawqganq teugar teu nae uqshoe yawganr ghaq lof-aer yawqha-euq aqyuif aqnyir ya cawba nga. Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq aqdui ha nae janr-euq lof-aer, aqdui ha aqcawq-anr ya cawba. Yawqha aqgeu jeq zmq paq nga laer yasiq nya nga. Aqdui ha daqyan lof-aer taef mirnae. Nar, Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 13 aqjox-aer taq nga laer nar, tsawrhaq khoerdeuq yawqghaq navluf jan lafkhoer shir-euq mae. Aqyawfmaf Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr maqza-a. Aerkhawf, garmanr kaq-eu gar nae khoerdeuq-anr yamawr-awr, aqyawfmaf mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq lof-aer daqyan lof-aer taef-aer ma laer aqyawfmaf yawduq baw-euq mae laer taq. Heumirnae, aqduimaf mirtsaq khoertav jawr ngae Miqyaer aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq-a mae de. Yawmyar bifnaeq laf mae. Nar-eu mirnae, teugar teu yur nae aqdui ha Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ya ciqhuiq ciqmanr nga. Aqbyaqhaq-anr jawr-aer taq nga laer nar, laer taq nga de. Ardanqbae sanqbof deuvma 24 deuvzaq 1 lafkhoer, nymq-mr Aqbyaqhaq arkhof khoflar-awr, tsawrmawq mawqle-euq mae. Ya've Miqyaer aqyawf kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf-anr guiqlanq bif-eu mae laer. Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bif duidui-aq, kharbif nya luf bif nga Miqyaer nae lawr. Aerlawr khawfni uqshoe ba heugar deuq-anr Heqbyaer sanqbof aertaq-eu daqyan lof-aer jur taef laer taq. Teugar teu aqgeu jeq-anr aryaer huiq nga laer aernar, aqdui ha-anr nuima sarlar lawr. Aqdui ha-anr nuima sarlar. Heulof siqnya nar de, nuima sarlar. Teujeq-anr dawqpae maqtaq-aer nar, nuinyir nyir jeq khawfni maqjav ni pyeuflar lawr. Nar-eu mirnae, Miqyaer nae aqdui ha-anr bifnaeq lef-eu gar khawfni nuikhanr ja, nuikhanr shir nya. Aqdir aqmar nuisar of-eu jeq-aq, yawqha jav-eu jeq-anr nuikhanr shir nya gar aermawf nga. Pyur armyavni jav-awq ni yawqha jav gar nuikhanr maqshir nya nar, nuisar of-eu jeq maqjav laer aermawf nga. Yawqha aqgeu jeq javle laer khoer jeq-anr nuikhanr yashir nya nga. Nar-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer nuisar of-eu jeq tsawrhaqzaq maqghov shaw nyani aer-eu ghoer, dawqtawvluf haeq teu ngar, yawqha jav-eu jeq-anr nuikhanr shir nyani bifnaeq laf-euq teugar teu, yaerbof hawngae heulof-aer mawrlar nga de. Nar-eu mirnae, aqduimaf ghaqkhaer Pawrluv nae aer-eu gar haw ma. Haeq laer taq nga. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 21 lafkhoer, aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq gharduq-aq, daefluf-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq-aq jirjeuq ma laer. Uqshoe ba gar aqmanr manr-aer-eu ghaq, ya of lar-euq khoer-aq, yawf-anr smq jeq pyeuf-eu mae. Gardeuv-anr taf maqter maqjawr nya mirnae, yawqjeq navluf gardeuv taq jir mirnae, nar, aqganr ghaq nar aqyawf-anr jirjeuq pyeuf-eu mae. Aqyawf nymr ya of lar-eu mirnae, aqmyan ya of ler-awq ni aqyawf gharduq-aq, byawq-eu laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu nga. Ghaqkhaer Pawrluv teugar teu heulof-aer bof-eu teu aqjeq mirnae bof nga laer nar, Tirmorseq-anr bofnaeq jav nga de aqyawf lawr. Aqjox bofnaeq nga laer aernar, 1 Tirmorseq deuvma 6 deuvzaq 7-anr nae 8-anr aqjox-aer taq nga laer nar, aqjeq mirnae aernar, aqdui mirtsaq-euq khoertav daefle ngae tiqjeq maqyur lef-a laer mawf nga. Shir ngae khawf tiqjeq maqyur lef nya laer, teugar teudeuq-anr siqnya-awr nae yawduq baw-euq ma laer taq nga. Lawr nar, aqjox par-aer tsaf taq nga laer aernar, khoermirnae aqdui dzaqdzaq dawrdawr hawr-eu dm ghaq dm lmr jav nar, nuikhanr shir-eu tsaq mae laer heulof-aer taq nga. Nar-eu mirnae yaerbof-eu gardeuv hawngae, ngar yaerbof-anr guiqguiq guiq jawr ngae de, ngaq-anr nuikhanr shirlar nya lawr. Kali-eu zaq-anr nuikhanr shir ma laer, nuikhanr nyir shirlar maqngeur nya. Sanqpaq Yeqsur-anr tiqpov par hawngae aqjox-aer taq teu garkawv-anr tafler-awr nae, khoerngae Sanqpaq Yeqsur narhaq lar-euq mae aqcawq lawr. Heulof-aer ngae mae. Khoer-anr Yeqsur aernaeq-eu laer mae. Byaqhir-aq, khaeqbanq baw-awr, mqtav zaw-eu arjir khawf banq jav-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, uqduq baftaq duq khawf maqjav. Mirtsaq khoertav byaqhir aqyawf banq jav-eu, aqyawf khaeqbanq danrgar jawr nya maeq jeq, banq jav maeq jeq. banq jav-eu mae laer nga. Mqtav zaw-eu arjir khawfni banq jav-euq mae. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-euq uqduq baftaq duq khawfni maqjav laer aqgeu deuq jav-ir nga. Lafyaq khoertav baftaq-aer mae yawq. Aqyawf-euq duq gar lafyaq khoertav baftaq ler mae. Teugar teu. Nar-eu mirnae Sanqpaq Yeqsur khawfni mirtsaq khoertav dawqpae taq-awr nae daef-eu maqngeur nga laer khoerlof mawrlar-eu mae. Iqnan gardeuv ngaeq teugar teu arciv yawkan mae de. Arciv yawkan khawfni, yawqghaq navluf-anr yawqha jav-eu jeq-anr nuikhanr bishir nyani, mqtav mirkhanq-anr le ngae guiqlanq yale khawfni laqkhaq caer nuisar of-aer le nyani laer ngar dawqpae taq-awr nae ngaeqlar-eu ma. Miqyaer ngaq-anr ngaeq laer aer mir khawfni ngar ngaeqlar-euq ma de. Teumirnae, jir gar mae de. Nawq-euq pyurshuir myawqganq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer ngar dawq heudawq bif ma. Aqjeq mirnae heulof-aer biftaq nga laer aernar, Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 9-awr nae deuvzaq 10-anr heulof-aer taq mae. Nawq-euq pyurshuir myawqganq hawr-eu mrkar sharkar dawqtawvluf-eu lafkhoer keuvle baebae-eu jeq nae, Ya'we Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq myawq taq-eu nymr byan-awr, nawq-euq aqgaf dzaruir nawqdov duq, aqgaf dzaruir yawshuif byankhar taef-a laer heulof-aer taq mae. Ardanq bae-eu jeq, nawq-euq pyurshuir myawqganq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer taq. Nawq-euq pyurshuir myawqganq nae, nawr kharjav-eu teughaq teu taqhuiq taqmanr-awq. Aqdui ha aqmyan Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr ngae, aqdui ha-euq pyur teu uqshoe aqganr khoerghaq lof-aer irkanr shaqkhof-awr nae irkanr bi tsovtaq, aqda aqma-anr yurtaq-euq heulof-aer dur-euq nga. Aqdui ha Aqda Miqyaer jawrgar bifnaeq-eu aqmyan, ngar heulof-aer aernaeq mawf mya. Pyur nanqmyaq ghawqmyani ghae-awr nae yawcuiv gar nae maqir-a de, Miqyaer teugar nae maqsawr-a. Yawjeq majeq ngar aer ya tsawrhaq tiq ghaq, irshaq yawduir mar shaq nga, miqtsoeq miqma geuf taq-ar nae yawduir mar shaq nga. Shaq gar aqsur-aq cawba mawfnya laer cawba-awq de laer ngae tiqjawr, pyur jav-eu deuq smq muir bif-awr, pyur maqjav-eu deuq nyiq yar bif-awr, nar civ par jav civ-eu deuq khawfni 20 bif-euq nar, nawr khoerghaq-anr cawba-euq mae. Mqtav mirkhanq-anr le ngae, Sanqpaq Miqyaer nanqmyaq maqsawr lar gawrdeuq. Aqjeq mirnae nga, ngar heulof-aer janduq taq ma. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawq nae mrshar-euq khoer, nawr ghaq bym-anr byaev-eu khoer, nawr arnavni anr laer Miqyaer siqnya-euq mirnae, Miqyaer nawq nuima-anr haw-awr taef mae. Mqtav mirkhanq-anr le ngae, nawr khawf miqtsoeq ma ghaq-anr cawba-euq mae laer nawq-anr khanqsaer bifnaeq laf mae. Pyur nanqmyaq maqpar aer mae. Nawr khawfni khoerghaq-anr cawba-euq mae. Nawr khawfni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae mr-euq mae laer heulof-aer armyavni bifnaeq saef le-awq khawfni, Miqyaer-anr dawqpae maqtaq ni mr-euq nar, tiqnan yabi puiv dzaq jir-euq mae laer heulof mawr-a. Nar-eu mirnae, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer taq. Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 19 lafkhoer aqjox-aer taq nga laer nar, mirtsaq-euq khoertav yawqha-euq gharduq pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq. Mirtsaq-euq khoertav pov uiq taq nar, smrkawv kawvler nya-awr, boeq khawf dzaqler nya-eu uqtaf, smrkhoeq khawf daepav-awr khoeqlar nya-eu mae laer. Teugar teudawq taqpov uiq taq laer aernar, pyurshuir myawqganq taqpov laer aer maqnga de teu. Pyurshuir myawqganq pov nya taef-a de, pov ya mae. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif mae. Uqshoe Aqbyaqhaq-anr bif lof-aer tiqbyan tiqlof bif mae. De, aerkhawfni, nawr pyurshuir myawqganq teu yur nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer aermawf nga. Pyurshuir myawqganq khoer yur nae saflar paw-anr taf-eu jeq-anr khawfni saeq-awq laer aermawf nga. Cawba-awq laer. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq tsafgaq-ir gar khawfni bif-awq laer, kakhof-eu jeq zanya ni mr-awq laer heulof-aer aermawf nga. Nar nawr heulof janr-eu nar, nawq nae biftaq-eu nar de, heulof biftaq-eu nar, aqjox-aer ghaelar nga laer aernar, haeq teugar teu uqshoe smrkawv kawv gar jeq ter ir ma. Pyurshuir lawr, smrkawv kawv-ir-awr nae peuq-ir-awr nae boeqdzaq lar nya laer aer teugar teu. Heulof gar aer jeq nga de, boeqdzaq lar nya. Baftaq nar, ircuf duiv nar, tiqpov taef-aer aqjox-aer peuq-ir nya nga. Nar, Smrkhoeq khawf, awr jeq lawr dae dzaqlar nya nga. Smrkhoeq khawf, nar, tiqjeq par aer ma de nga de. Aqcawq ma mirkhanq jawr-eu deuq lof-aer, tiqkhof jav jir lawr, yawmaf-euq pyur lawr, yawduir ma-aer baf uiq taq-eu jir yawlawr yawmaf lawr. Baf uiq taq-awr nae bijav-euq khoer tiqnan keuvlar ngae, ma mirkhanq jawr-eu sanqpaq deuq lawr pyur khoer daepar jeq le. Pyur khoer daepar nya laer-aq, pyur aqyawf-euq arpoeq khoer gaka jir ghae nae, dzeurlaf ngae yaciv tiq mawr-eu khoer pyur tiq yar nae zeur mir-a-euq, pyur ngaq muir khof muir-a laer yabif-a jeq, pawv laer gale-a jeq. Nar-eu mirnae haeq teugar teu hmq ni aermawf nga. Pyur teugar teu dawqdaq sanqbof parhaw ngae tiqjawr, aqdanr pyeuflar nae zawq byov nya laer par aertaq nga. Khoer-aq aqdanr pyeuflar nae aqdir aqmar aqdanr pyeuflar nae zawq byov gar aermawf nga de khoer. Aqgeu jeq aermawf nga laer aernar, aqduimaf tiqgar paw ir ngae, laeqlar calar-awr nae tiqjeq gardanr maqtsoeq gar, de, aqcawq-anr lo-anr tanq coeqtuv-awr nae aqcawq-anr yalawq naeq-eu maqngeur nar, guir yadov naeq laq. Nar maqngeur nar, aqdui ha-awq ni gar nar nae, khoerya le nae pyur myav jir laq gar khawf maqya mr, haeq lof gar aermawf nga. Tiqkhaer larkhaeq nar zawq byov jir nya-euq mae laer. Nar heulof zawq byov jir nar, aqdui ha nuima teugar teu noeqshaq lar nga. Pyur maqpar jav mae laer. Nar, aqdui ha pyur khoer tsuif neu khof teu tiq saer, nyiq saer, tiq lar mrmi-euq khoer, aqghoe shir gardeur yadov jir mae laer nar, nuima yawkhav cawvlar nga. Tiqghaq nav nar pyur khoer maqjav jir-euq mirnae, de, yawqha yawqha khawfni lavsaef mawfni pyeuf-ar nga. Arhu daefluf maqdaef nya nga laer. Haeq nar Miqyaer nar aqdui ha-anr teu hmq-anr dawqpaeq maqbi taq mawf nga. Hmq-anr dawqpaeq taq nar noeqshaq-eu jeq jav la. Teu-aq maqzif-a laer, aqjir lof-aer aqdanr tsoflar-awr nae yawf byov nya laer, smrkhoeq lof-aer maqnoeq maqdur jawrgar khawfni aqcawq-anr yabif jir nya laer heulof-aer mawf nga. Aerlawr khawf, nawr tiqkhof lafkhoer pyur ngaq saer pov minya nar, laeqlar carlar-eu jeq jav nae khoergar tiq saer jer, khoergar deuq nyiq saer jer laer, khoergar heulof ghae ngaq jer laer yadov nae jawrshar khawf maqdov ni khoergar dov jir-euq gar aernar, nawr tiqkhof tiq saer daer zalar khawfni, nawr Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr taq nar, nawr jawrmuiq jawrshar dov-awr nae tiq saer khawfni nawr kaqpav-awr dawv-anr nya nga. Teugar teu, pyurshuir maqzalar khawfni, pyur ngaq saer baf-eu khoer khoermyav nae tawq nga de tiq saer baf khoer-awq ni. Khoerlof ghae nga. Nawq nae mr myawq keuka tiqjeq zeur-ir-eu khawfni, aqcawq nae zeur-euq khoer nar, tiqsiq nyiq siq zmq nar cawv-ir nga. Nawq nae zeur-euq teu smr khof zmq nya laer ghae nga. Nawr nawr lo muiq sawq-anr zeur-ir nar khawfni, nawq nae zeur-euq teugar teu aqyawf muiq zeur zaq-awr nae, Miqyaer maqghoe nar, maqmuiq par zaqlar nae, nawr nae ya lavsav-eu, ngaq saer zeur-euq gar tiq lar byanni ya lavsav bi keuv-awq ni jav. Heulof gar aermawf nga. Miqyaer guiqlanq bif-aer-aq pyur taef maqngeur lawr. Miqyaer dawqtawvluf aqdui-anr hawlanr naeq nga. Nar-eu mirnae nawr teujeq-anr yamawr-euq nar, nawq-eu nuima aqgeu deuq javlar nga aernar, Miqyaer jawrgar javlar. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, tsuif nuikhof ngar cawq lof teumyav myar maqza khawfni, laqkhaq caer-eu nuisar of-aer daef nya hae, laeqlar carlar jeq-awq maqya tanqpuq, hae noeqshaq jeq-awq maqya tanqpuq, pyur dov khaeq khawf maqjav. Khoer tiq saer lavmiq-euq khawfni hae tiq saer anrluf maqsiq. Hae laer lof ghae nga. Miqyaer guiqlanq bif-a. Nar nawr Miqyaer jawrgar javlar nga. Nar nawr nyiq yar baf maqngeur nar tiq muir baf, ngaq muir baf bif khawfni, nawr Miqyaer bifnaeq mir Miqyaer jawrgar taef jav nga nawq-eu nuinoeq teu lawr. Gardeur par nga. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq pyurshuir myawqganq aqgeu gar jav nar, nawq-euq nuima khawf khoergar jav-euq mae laer yaerbof teugar teu-aq, aqdir aqmar siqnya jir nae ngaeq mae de. Siqnya jir nae ngaeq mae. Aqduimaf heulof-aer tser mr haw yaw ya. Yawjeq majeq aer ma de nga de. Yawjeq majeq ngar tiq ghaq paq-anr pyur bifnaeq-aer nae iqnan gardeuv bi irdov nga. Gar jeq gaq jeq ka mr de laer. Ngar gardeuv lawr-awq ni ghoe ghaq noeq laer mya ta. Hae irkeuv maqsiq maer ta, jatsaq maqsiq maer ta, heugawr maqsiq maer ta laer, hae nuima gardeuv jav-eu laer gar heulof-aer nga. Nar aqdui ha Miqyaer jawr paw jav-aer nae maqawq nga. Nar pyurshuir myawqganq teugar teu, Sanqpaq Miqyaer jawrgar taqtaq-eu maqngeur nar, nawr Kalizaq armur-anr cawba, irshaqzaq-anr cawba de, Miqyaer nawq-anr maqgeuf jircoer nae par bifnaeq-a siq. Hawr-eu nawq-eu nuima Miqyaer jawrgar keuv par javlar nga nar, Miqyaer jawrgar javlar nga. Miqyaer nae bifnaeq lef-aq, tsawrhaqzaq nae bifnaeq lef-eu navmaqtser tawq-a laer ngar arcuiv aerkeuv mawf mya. Aqbyaqhaq-anr sanqpaq nyiq ghaq aqyawf-anr pyur bifnaeq lef-eu pyurshuir myawqganq. Ardanqbae ghaq nar, Maqlaqkir sanqbae. Nyiq ghaq tiq ghaq nar, Sawrdoq-eu sanqpaq. Sawrdoq-eu sanqpaq jawr-aer ngaq aqyawf-anr geurdeuv deuv ghaq nae ghoflar ngae, heugar pyurshuir myawqganq teu dawqtawvluf nawr geuf-awq laer nar, Aqbyaqhaq jawr naeq nga. Saeqnawv arcav tiqcav taef-awr maqgeuf. Nawq nae bifnaeq taq laer. Aqkar nmr ngaq nae muiqlar sanrlar-euq teugar teu-aq, nawq nae ngaq-anr bifnaeq mirnae muiqlar sanrlar laer aer nya laer. Tiqcav taef-awr maqgeuf. Khoer-aq, Sawrdoq meuq nar, iqbax-euq meuq, iqbax-euq sanqpaq laer mawf-a. Maqlaqkir sanqbae teugar teu nar, pirma, Yeqsur-euq arbar, Yeqsur nae aqyawf-anr guiqlanq bifnaeq gar Maqlaqkir sanqbae-euq tsergeuf nga nar aqyawf. Tsergeuf khoer aqjox tsergeuf nga laer aernar, Sawrdoq meuq-anr jawr-eu sanqpaq nar aqyawf-anr pyurshuir myawqganq bif nga. Aerlawr khawf Maqlaqkir sanqbae oe nar, aqgaf jav uir hawr-eu kaqmur bifnaeq le-awr nae, Aqbyaqhaq Maqlaqkir sanqbae-anr tserbymr nae tiqbymr par bif-a siq yawr. Nawr sawr haw nawr aqduimaf-anr yawjeq majeq, nawq-anr oe nae pyurshuir bifnaeq le-awr nae nawr tiqghaq nar nawr pyurshuir bifnaeq le, tiqghaq nar nawr pyurshuir aqyawf yabif nga lawr. Nawr aqgeu tsergeuf nmr. Aqbyaqhaq lof tser-awq de. Sawrdoq meuq-anr jawr-eu sanqpaq khoerghaq aqyawf-anr pyurshuir bifnaeq le gar aqyawf maqgeuf ni, Maqlaqkir sanqbae-anr aqyawf kharjav-eu tserbymr tiqbymr bifnaeq-a. Heugawr deuq nae guiqlanq-anr lar-eu paw-anr nae Aqbyaqhaq mawqlar ngae, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq yawqjeq navluf khar ghaenya-euq lof Miqyaer yawr guiqlanq bif-a. Hae teugar teu mawr-a nga. Nar-eu mirnae, iqnan ngar heulof sawr ma. Miqyaer nae bifnaeq lef-eu taq, Miqyaer dawqpae taq-aer nae mr-eu teugar teu-aq, pyur tiq saer teugar teu, aqcawq pyur tiq lar myav tawq nya nga. Nyiq lar myav khawf tawq nya nga laer heulof mawrlar nga. Ngar heulof aer ma de, teu aqdir aqmar pyeuf-eu dawq pyeuf-awr nae, ngar heulof aer naeq-a. Aqdui ha Miqyaer nae bifnaeq lef-eu pyur teugar teu tiq saer baf teugar teu, aqjeq mirnae aqcawq-eu tiq lar nyiq lar tawq nga laer aernar, nawr zaq jawr ma laq? Nawr nawq haqdzer-aq jawr ma laq? Nawr pyurshuir myav jav-awq ni aqyawf zmq dzae mae laq? Tiqkhof lafkhoer tiq lar maqza-awq ni aqyawf zmq dzae mae laq? Maqngeur nar aqdui aqli zmq dzae mae laq? Pyurshuir za-awq ni tov ler taef-aer zmq dzae jir-eu. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae daef nar nawr tiq saer baf za-awq ni nawq haqdzer-aq yawmuiq muiq laer jawr nya. Nawq zaq khawf yawmuiq muiq laer jawr nya. Tiqnan Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq mae. Miqyaer yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov-ar ma laer aernar, aerkhawf aqyawf-anr yagaq nga. Aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar ma laer aqyawf aertaq-euq mirnae, teumirnae tov tawq nga laer heulof mawrlar. Nar tiqdeuq nav nar, nanr nae, de, nanr nae gardzaq garkawv jav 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 jav. Ngar heulof aer ma de. Miqyaer nawq-anr maqgaq laf aernar, Miqyaer nawq-anr gaq mae. Aerkhawf ni Miqyaer nawq-anr tiqjeq bi dzawgeuf-eu laer nga laer ngar heulof-aer noeq ma. Tiqjeq bi hawmawr-eu laer nga laer lawr. Miqyaer nawq-anr gaq mae de, gaqdui dui mae. Gaq mae nawq. Arnavni gaq maqsiq. Miqyaer nae gaq-eu aer teugar teu-aq, tiqjeq nae maqciqcaev nya laer taq gaq mae. Aqdui ha aqdui ha zaq-anr gaq-eu lof gaq mae nawq. Ngaqbur zaq jawrshar maqdov ni myafler ngae, de, ngaq-anr ngar dzaeq, myavnuiv keuv maqmawr ni pyeuf-ir nya lof. Zaq-anr gaq-eu teu navnav gaq lawr ngaq laer heulof noeq-aer nga lawr. Maqmawr ni pyeuf-ir-a laer, aqghoer jeq keuvle maqsiq nga laer lawr. Hangeur jeq ngaeq mya taq, ngaqbur zaq-anr bishir nga teu ngar shir ma laer keuv hangeur jeq ngaeq mya. Nar aqbur zaq khoer yawmuiq yawdoer maqjanr nya siq de khoer. Tiqpov navnav de, aqyawf-anr ngaeq nga laer ngaq-awq duq bar taev lar siq. Aer-awq ngar aqyawf-anr iqbax maqtaq. Par gaq nya siq aqyawf-anr. Miqyaer heulof gaq mae aqdui ha-anr. Miqyaer nawr sawr-eu sher, Miqyaer nae baetaq-eu tsawrhaqzaq deuq yawqha zaq-anr gaq-eu teu navni siqnya gar haw ngae, Miqyaer ngar dzaeq arnavni siqnya paq nga laer. Miqyaer aqdui ha-anr aqjeq mirnae yawqha zaq bijawr nae yawqha zaq-anr gaq-eu teu aqjeq mirnae bisiqnya nga nar, Miqyaer ngaq heulof-aer laf mae. Nawr zaq maqjawr le khoer-aq, Aqda Miqyaer nawq-anr gaq mae aer-awq ni nawr arnav gaq laer nawr maqsiq nya. Ngaq lof laf-eu deuq-aq aer geuf le nga. Ngar ngaq zaq jawrle nya laer-aq, ngaqma ngaq-anr gaq-eu, ngaqda ngaq-anr gaq beu-eu, tiqpawf-aer ngaq nae gaq gar aernar beu, ciqcaev nya maqnyeuv nya laer noeq-aer nya nga. Ngaqma ngaq arnav nar gaq-a ngaq laer ngar mirbir juq laer dov nya ghoe ghoe nan ngaq lawr. Arnav nar gaq-a ngaq or-e shir laer ngar-aq ngaqma-anr gaq ma laer aer-eu teugar teu-aq, jeq maqngaeq dov-aq mya laer lawr jeq jeq. Civ lof nae baf-awr nae sav-awr nmr-anr dzaeq jeq jeq joer. Tiqpawf-iq maqmawr luf ngaq laer heulof mawr-aer nga. Nar ngar aqjeq mirnae siqnya nga nar, ngaqbur zaq-anr nae siqnya lef nga lawr. Ngaqbur zaq teugar teu yawmuiq yawdoer tiqjeq maqjav nya, ngaq awqdur par taev lar siq de. Ngaq navni gar maqsiq nya yawr. Haeq nymr tseuvni aqyawf gharduq ngaq-anr bi shirdan ma nar shirdan peuq mya-iq. Tiqjeq maqkhanq lanr nya, ghawqmyanr keuv sar sawr sawr maqjawr pawf laer shirdan peuq mya. Aqyawf yawf tov ghae nya le lawr, nar Miqyaer-a. Haeq teu mae. Ngar nawq-anr gaq-euq teugar teu. Nawr, nawq nae nawqma-anr gaq-euq khoer, nawqma nae nawq-anr gaq-eu gar maqshir tsaev nya. Nawr ngaq-anr gaq-eu teugar teu-aq, ngaq nae nawq-anr gaq-eu teu hmq-anr maqshir tsaev nya. Laer taq, Miqyaer aqdui ha-anr jeqhu gaq-euq mirnae aqdui ha Miqyaer gaq ma laer taq-euq. Miqyaer aqdui ha iqbaxzaq pyeufluf ngae aqdui ha-anr gaq naeqlaf. Nar-eu mirnae Miqyaer aer-euq nar aqdui ha-euq mawrdo, aqdui ha-euq daefzir teugar teu aqyawf-anr bisiq nya mawf nga. Nuima yawqjawr gar bijav mawf nga, pyurshuir jav gar maqngeur. Nar-eu mirnae pyurshuir myawqganq teugar teu nae aqyawf-anr taqhuiq taqmanr. Aqjeq mirnae Miqyaer yawf pyurshuir myawqganq geufmawf mirnae bi taqhuiq bi taqmanr mawf nga laq? Maqngeur-a de. Miqyaer aqyawf aqdui ha-anr guiqlanq bifnaeq mawf-eu mirnae, guiqlanq bifnaeq mawf-eu mirnae, bifnaeq mawf khawfni aqdui ha guiqlanq bif-eu garma-anr hmq-anr maqlar nya-eu mirnae, maqlar-eu mirnae, Miqyaer aqdui ha-anr sharpov luf-eu teugar teu guiqlanq bifnaeq nya le laer, garma oerkanr lar tsaq-awq laer Miqyaer aqdui ha kurluf-eu nar, aqdui ha nar, Miqyaer-euq nawr heulof lof de, teulof teulof de laer aernaeq ler mya lawr lawr, Miqyaer nae aer-eu gar maqgeuf ni lawr. Aer teugar teu aermawf le, pyurshuir myawqganq teu nae taqhuiq taqmanr-awq laer lawr. Nawq-euq pyurshuir myawqganq jav nar nawr taqhuiq taqmanr nya mae de. Nar Miqyaer nae oe-euq guiqlanq teugar teu-aq de, yawduima-aer muiq-eu guiqlanq mae, zif-eu guiqlanq mae de. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu guiqlanq mae laer ngar heulof jan ma. Ngar iqnan pyurshuir myawqganq maqjav khawfni, javlawr khawfni ngar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar iqnan pyurshuir myawqganq maqjav hawr-eu jav khawfni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni daef ma. Iqnan nar ngar gar yaer dawqkawq nymr jawrle-awr nae, aqdir aqma aernar aqcawq pyur ba tiqsiq oeqmuir ngaqmuir za-anr byav tawq le nga. Gardeuv jawr teu, bifnaeq laf-eu teu-ar teu, maqnar maqgawr ni โรงพยาบาล khawf maqya le, maqya noeqshaq, dzaqdzaq dawrdawr jav. Pyur teugar teu, zahar zalar-euq teu khawfni pawqbaer dawv-anr nya. Aqgeu jeq geufmawf nya laer zeur nya-euq mirnae, Miqyaer nae uvlanr taq-eu ya kur uvlanr taq gar ya jawrle-euq mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr cantae-euq mirnae, ngar iqnan heulof daef nya-euq teu khawfni yaer dawqkawq nymr guiqlanq huiqma. Ngar kawq-awr jawr ngae nae Miqyaer ngaq-anr lavsav-euq mae. Lavsav-awr nae jawrduq yawkhav muiq-eu yawduima-aer muiq-eu jawrduq yaer dawqkawq nymr tser-awr nae ngaq-anr bi jawrle mae gardeuv. Ngar iqnan hawr-eu dzeurlaf ngae sheuqtsaev haw ngae, khoerghaq hawr nae heughaq aernya maqnya. Khoerghaq aqjox ghae nga laer aernar, 50 khof dur-a jeq ngae nga lawr. Yasaq tae jawrjawr jaev ngawrni, yapir yabar tae suvsuv-aer, yasaq jawr nae jirbeuv darkawq yaeq kawq-awr ur-ir-eu nae Miqyaer siqnya-awr nae, Miqyaer ngaq-anr ba irkanr baw maqbi jawr-aq, ngar yaer dawqkawq nymr sheuqlef mae. Sheuqlef-awr nae ngaq-anr gar bi jawrle mae. Iqnan ngar ngaq mawrdo teunavni shawrlar-awr nae, de cawqpov mir-awr nae, zaq jawrle-awr nae, gar mrduq za-awr nae, jawrduq jawrzar gheu zanr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teugar teu-aq, pyur teu tser lav nae maqzeur tsaev nya. Ngar heulof sawq le. Ngar baqdeuq lafnyir paw jawr-eu nmr-awq, pyur armyav jav lawr ni ngar yabar dawv khof-ir maqsiq-awr. Aqsawr siqnya laq? Miqyaer-euq gar teu huiqdui dui gar teu maqya mr maqsiq lawr. Aqsawr siqnya laq? Nar ngar Miqyaer naeq le. Ngar teu-anr maqgeuf mawf nya laer. Ngar nawq-euq garma can mawf mya, nawq-euq gar mr mawf mya. Kali-anr za-awr nuikhanr shir ma. Ngaq har geufmawf-eu jeq Kali lafkhoer anr-eu jir mae. Yeqsur maeqter ir-awr ngar jir nan can ma. Mirtsaq de, lafyaq ngaq maeqter bi ir-awr nae mirtsaq ngaq maeqnan bi jav ma laer dawqcar teu bymr car-euq lof-aer heulof-aer aer le. Nar, dawqdaq sanqbof uqshoe ba geu gar nae de, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq daqyan taef mae laer nyiq dawq tiqdawq nar yawtaq nga laer nar, kharmr kharshar-eu de, mrkar sharkar keuv baebae le-euq jeq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr laer taq nga. Dawqdaq sanqbof jeq ter gui ma. Dawqdaq sanqbof uqshoe ba gui mr mae de. Dawqdaq sanqbof deuvma smr deuvzaq ghoeq nae tser, nawq-euq pyurshuir myawqganq nae de, hawr-eu de, mrkar sharkar dawqtawvluf-eu lafkhoer keuvle baebae-euq jeq nae Yaqve Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr khoerlof ghae-aer jan nar, nawq-euq myawq taq-euq nymr-anr byan-awr, nawq-euq aqgaf jawr-uir nawqdov duq-anr khawf, aqgaf jawr-uir yawshuif khoer byankhar-eu mae laer, byankhar gar keuvni bifnaeq-a. Keuvle baebae-euq jeq, ngar aer ma, keuvle baebae-euq jeq keujeq aer mawf nga laer. Nawr geujeq mrluf-awq ni เงินเดือน teu za nar, tiqjeq maqzmq mirnar nae, Miqyaer jeq ter bif-awq. Tser bymr nae tiqbymr jeq ter dov-awq. Tser bymr nae tiqbymr teu-aq nawq gharduq mae Miqyaer-or laer, nawq pyur mae laer. Aqgeu jeq khawf ni keuvle baebae-eu jeq, nawr Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawq-eu daefzir nae nawr taqhuiq taqmanr-awq. Khoerlof-aer janr-eu nar, nawq-euq myawq taqduq-eu nymr khoer-anr byankhar ghae mae. Aqgaf jawr-uir yawshuif-anr byankhar ghae mae nar, aqgaf jawr-uir aer nar laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq teugar teu byankhar-eu mae laer pyurshuir taef maqngeur. Jawrmuiq jawrsar dov-awr, irkanr dawqtawvluf pyaq mazaq laqkhaq caer caer nuisar of-eu janrnya teudeuq byankhar-eu mae laer, aqcawq nawq-anr mawr ngae, nawr-aq guiqlanq za-euq zawqjir nga laer aqcawq hawmawr nya-euq mae. Aqduimaf ngaeq khawf ni heugar aermawf-eu mae. Gardeuv yaerbof tiqdeuv gui ma. Dawqdaq deuvma, dawqdaq maqngar de. Dov-ir sanqbof deuvma 23 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf-euq mirtsaq-anr nae keuvle baebae-euq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer-anr, Yaqve Miqyaer-euq nymr-anr yurtaq lar-awq laer. Ngar heulof-aer ma. Teu-aq dov-ir sanqbof Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr naeq-eu mirtsaq-anr nae keuvle baebae-euq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaqve Miqyaer-euq nymr-anr yurtaq lar-awq. Tserbymr tiqbymr yurtaq lar laer mawf. Nawr nawq-euq saqlaq geudoer jawrle nawr saqma kir gardeuv jav nar nawr gardeuv bif-awq ghaq, bifnaeq-awq ghaq, taqhuiq taqmanr naeq-awq ghaq, uqduq tanqnymr bifnaeq-awq ghaq. Mirtsaq-anr nae lar-euq aer-eu teu ngar heulof-aer ma de. Tiqpov navnav ngar maqka-eu gar, aqjox-aer mirtsaq-anr nae lar-euq maqlar-aq laer heulof-aer aer-eu jawr nar ngar heulof-aer naeq nya. Nawq-euq mawrdo teu aqgeu jeq nae lar-aq? Mirtsaq-anr nae lar-euq mae nawq-euq mawrdo teu. Nar tiqjeq tiqghaq navnav heulof-aer aer-eu mae. Yawqjeq navluf Miqyaer yawdawq-anr nae bae-eu mae laer aerkhawf ni tsawrhaq dawq nae maqbae-aq laer heulof-aer aer mae. Nar ngar teugar teu-aq ngar heulof-aer nae mawf mya. Mirtsaq teu dawq-anr nae lar-euq mae. Miqyaer yawf nae baetaq-euq mirtsaq-anr yur-awr nae taev-euq mae. Saf teu mae, dawq-anr nae maqlar-euq. Miqyaer yawf-eu saf baw-anr nae-eu, aqdui ha Miqyaer dawq-anr nae baetaq-euq mae de. Yaerbof aertaq-euq mirtsaq khoertav kharjav-eu teugar teu yawqjeq navluf aqyawf dawq-anr nae baetaq-euq mae. Dawq teu-aq Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur maqghoe ni maqbaetaq laer taq. Nar mirnae aqdui ha-euq mawrdo mirtsaq teugar teu gardeuv yabof yashuv yaw saflar saf teu Miqyaer nae bawtaq-euq Miqyaer nae jawr mae. Teumirnae nawq-euq mawrdo laer mawf nga teu mirtsaq teugar teu gardeuv tiqdzerdzaq aernar, awqniq nawr jeqgaq jeqka mr nar haeq nawq-anr nae oe nga lawr teu keuvle baebae-eu jeq nawr Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Muiqdzaeq dzaeq-eu jeq de, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq keuvle baebae nga aernar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq yurtaq-awr nae maqmuiq-eu khoer bifnaeq nar laer Miqyaer-euq guiqlanq jawr bifnaeq nya nmr nar heulof baqjanr nar lawr haeq tur mae. Nawr heulaer sar sawr haw, nawq nae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq bifnaeq-eu khoer, khoertav muiqdzaeq dzaeq-eu 10 myav laq 20 myav laq laer Miqyaer nawq paw bifnaeq nya-iq. Khoer aqgeu jeq maqsiq. Jawrsar dov paw maqsiq, pyurshuir maqsiq, zaq aerdawq gaqler paw maqsiq. Aqgeu jeq maqsiq teu-aq, yawqha-euq aqyuif aqnyir kakhof-eu jeq zalar-eu maqsiq, aqgeu jeq maqsiq. Miqyaer nae bif-eu jeq-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq bif mae. Miqyaer aqjox-aer taq nga aernar, yawqha zaq-anr de kaqmur shar gar boeqkaq laqma nyaef nae aqsawr jawrle laer mae. Yauv shar gar arlawr nyaef nae aqsawr jawrle laer aer mae. Yawqha zaq-anr aqdui tsawrhaqzaq pyeuf-eu deuq, iqbaxzaq pyeuf-eu deuq, yawqha zaq-anr yawmuiq jeq bifnaeq-eu teunav siqnya ngae, Miqyaer ngar dzaeq maqsiq nya laq laer heulof-aer aer mae. Nar mirnae Miqyaer nuima tser mr haw yawqghaq navluf ngar heulof-aer ma. Heu mirnae nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef teu daqyan lof-aer daef taef mirnae, nawr teujeq-anr aqyaer teunav nar taqtaq huiq laer aer le nga. Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq nar, saflar paw taf-eu jeq khawfni saeq khawf laer, Gaqlaqtiv sanqbof-anr paraer taq siq. Shiqshaq-anr taf-eu jeq saeq nar shiqshaq-anr taf-eu jeq-anr yayaeq mae laer, saflar paw-anr taf-eu jeq-anr saeq nar saflar paw taf-eu jeq-anr za-eu mae laer, nawr mirtsaq khoertav zir jir-awr nae uqshoe khoernyaf lor lawr, maqnoeq maqdur jawrgar ya ghofler ngae tiqjawr, nawr nuikhanr tiqshir ghofler nyani laer ngar heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-a. Keuvle baebae-eu jeq nae muiqdzaeq dzaeq jeq nae nawr yave Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer ngar heulof-aer naeq ma. Nawr guiqlanq za mawf nar, guiqlanq za mawf nar keuvle baebae-eu jeq aqgeu jeq maqkaq, keuvle baebae-eu jeq nae nar, Lormav deuvma 11 deuvzaq 16 lafkhoer aqjox taq nga laer nar, kaqmur tiqsiq-eu lafkhoer nae yawbae lawrnaeq-eu pyaeq yawshawr nar, kaqmur tiqsiq siqlan ni yawshawr mae. Duqcir yawshawr nar, uqpyaq uqlaf khawf yawshawr mae laer. Kaqmur tiqsiq teu yawshawr nar, yawbae pyaeq khoer yawshawr nar, dawqtawvluf yawshawr mae jeq. Ngar heulof-aer aer ma de. Nawr pyur tsuif neu khof maqngeur nar, nawr tiqjeq paq mr nae pyur tiqsaeq-aer za nga lawr. Yawjeq mqjeq pyur-anr aer ma de. Aqnymr-aq pyur nae taqhuiq taqmanr-awq laer aer-eu mirnae lawr. Tiqsaeq khoer tserbymr tiqbymr khoer, nawr coe laer za-awr nae tiqpyaeq khoer Miqyaer minaeq jir nar, dzeurlar-euq ghoeq pyaeq khoer yawshawr mae. Miqyaer-euq pyur mae. Miqyaer nawq-aq laf-anr dawv taq mae. Miqyaer nawq-anr hawsav naeq mae. Yawshawr mae laer-aq, kaqmur tiqsiq-eu lafkhoer nae yawbae lawrnaeq-eu pyaeq yawshawr nar, kaqmur tiqsiq siqlan ni yawshawr mae laer aertaq-euq mae. Kaqmur aer teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur khawf aerkeuv mawf. Aqgeu jeq khawf aerkeuv mawf. Aqdui ha aqgeu jeq, nawr aqgeu jeq lawrnaeq, aqdui ha daefzir zalar-euq yawqjeq navluf yawbae pyaeq khoer aqgeu jeq lawrnaeq, arbawq-anr parhaw ngae, duqcir teugar teu yawshawr nar, uqpyaq uqlaf khawf yawshawr mae laer taq. Nar, arbawq teugar teu lavsaef mawf nar de, yaqkar yar heu yur nae duqcir gawrdeuv shaeq-aer nar shir-a le. Aqjeq mirnae nga, duqcir khoer ircuf shuf-eu duqcir mirnae. Nar mirnae duqcir teugar teu maqshawr-euq nar, uqpyaq uqlaf khoer-awq ni ngoq-ir, nyoeq-ir kov-ir nga. Nar mirnae yawbae pyaeq khoer, khoernga aqyaer huiq-eu, haeq teugar teu lawr, teu daeflar teugar teu. Nar mirtsaq teu khavkhavni, ircuf teu khawfni yashawr nga yawmuiq nga. Nar mirnae nawr, nawq-eu daefzir nawr mirtsaq pyeuf-eu teu, nawq-eu bawrdo teu mirtsaq pyeuf-eu teu, nawr aqgeu jeq-eu mirtsaq pyeufluf le laer nga lawr. Aqgeu jeq bi daefdov larluf le laer. Nar nawq nae daefdov lar-euq khoer duqcir khoer de, teugar teu mirtsaq yawshawr nae daefdov-ar nar, gar daefdov lar teu-aq, uqpyaq pyaqlanr ni yawshawr mae nar, nawq-eu oeqpaq oeqma ha ngeur-a, ha ngeur, aqyuif aqnyir dawqtawvluf Miqyaer nawq-anr baqdanae lavshawr naeq jir mae laer ngar heulof jan ma. Heu mirnae nawq ha mr ha shar-eu jeq, keuvle baebae-eu jeq nae Miqyaer lawrnaeq-awq laer ngar heulof-aer kurcawq ma. Gardeuv-anr arsaq saq-euq Jarlif ardeuv nar ngar heulof-aer gui mawf nya. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvzaq 11 lafkhoer, ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf aqcawq mirkhanq-anr jawrnaq mr-awr, jawrzar sharpov luf-eu daqyan mae. Ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq nuima saflar-anr guirdeuv deuvluf-eu shiqshaq-euq nuikhanr deuq-anr byaerdzae-awq laer. Iqnan ngar khawfni aqyuif aqnyir heulof-aer aermawf mya. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan taef ma. Dawqcar gar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu taq daqyan taef ma laer aer-eu bymr, maqpov mawr ya nga laer nmr, heu bymr bi carlar laer noeq ma. Nar-eu mirnae heulof taef mae, daqyan lof taef mae. Aqdui ha tiqnan ya ghofler mae. Aqgeu nan maqsiq ya ghofler mae. Maqnoeq maqdur jawrgawr ya ghofler-euq mae. Khoerngae nan aqdui ha-eu daefzir teugar teu nuima khaqduq ni laqkhaq caertavni Miqyaer jawrgar ghofler ma laer heulof-aer noeqtmq jeq bijav-eu gharduq ngar iqnan ngaeqlar-eu jeq pyeuf-eu ma. Nawq-eu gharduq Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae nan, Sanqpaq Yeqsur dzoer ngae nan khoernar, muiqdzaeq dzaeq-eu arnan bipyeuf lawq laer, Sanqpaq Yeqsur nawq-anr narhaq lar ngae, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawq-anr teujeq ardu yar mr nae pyur tiq saev baf bifnaeq ma lawr nar, aqjeq mr le laer aer ngae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr laqkhaq caertavni aernaeq khofnaeq nyani, nawr mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu 20, 30, 40, 50, 60 khof, 70, 80 khof, 100 khof bidaef ma lawr. Nawr aqjeq mr le laer narhaq-aer ngae nan, aqdui ha-euq daefzir-euq yawsanr ghaq-anr aerkhof naeq ngae, laqkhaq caerdzaeq dzaeq-eu arnan pyeuf-awr, tmq jawrni ghaelar-eu arnan bipyeuf luf laer ngar khoerlof-aer noeqtmq nae ngaeqlar le. Maqngeur nar, tiqjeq maqaer khof naeq nya-euq nar khoerngae nar, ghawqshaq shaq-aer ghae-awr nae, khoerngae nar, tiqghaq navnav gharduq-aq, guvlar paq-aer ghae-aer khawfni pyeuf nya-eu laer ngar heulof-aer aermawf mya. Nar-euq mirnae ngar lof kurcawq ma de. Aqduimaf daqyan lof-aer taef mirnae, nuima saflar-anr gheurdeuv deuvlar-eu ghoer hmq-anr, aqduimaf shiqshaq nuikhanr hmq-anr byaerdzae yaf-awq laer, aqduimaf Miqyaer-euq garma ceu ngae, Miqyaer guiqlanq tiqbyan tiqlof pyur tiq yar la javlar aqjeq javlar khawfni, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr nawq pyurshuir nae keuvle baebae jeq nae Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Lawrnaeq-eu tiqpyaeq khoer yawshawr nar, dawqtawvluf yawshawr mae nawq-eu pyur ghoer-a laer Miqyaer aertaq-euq mirnae, taqhuiq taqmanr laer ngar heulof-aer kurcawq le. Gardeur jawrluf-eu aqdui ha tiqnan Miqyaer jawrgar ghofler ma. Nawr nae ngar yawqghaq navluf mqtav mirkhanq-anr jawrler ngae tiqjawr, aqduimaf laqkhaq caertavni yajawr ler mae laer ngar heulof-aer noeqtmq ma. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 9-awr nae 10 ngar tiqpov par gui ma de. Nawq-euq pyurshuir myawqganq hawr-eu mrkar sharkar dawqtawvluf-eu lafkhoer keuvle baebae-euq jeq nae, Yaqve Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr khoerlof-aer janr nar, nawq-euq myawq taq-eu nymr byan-awr, nawq-euq aqgaf jaruir nawqdov duq, aqgaf jaruir yawshuif byankhar taef-a laer khoerlof-aer taq mae. Khoerlof janr-awq laer ardanq bae-eu jeq nar, aqgeu jeq nga laer aer-eu nar, nawq-euq pyurshuir myawqganq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le. Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef taq daqyan lof taef ma laer, nishawq ya ghofler lawr maqsiq, sarpaeq ya ghofler lawr maqsiq, laqkhaq caertavni ghofler ma laer. Teumirnae aqdui-aq kharjav-eu jeq pyurshuir myawqganq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr ma laer. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, ทีมนมัสการ dav nya mae de. Nyiq jeq tiqjeq nar, mrkar sharkar keuvle baebae-euq jeq nae Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq laer ngar heulof-aer kurcawq le. Ngar aryamq haqgar 11 laf guiq-anr bi naqler ma laer heulof noeqtaq lof-aer keuvle nae naqler nga de nar, aqkar nuba haeq gardeuv-anr dawqcar carluf ngae, tiqghaq nar nar guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni shar caw naeq ma de. Teugar deuv jawr ghaq de. Aqlaf bafdir nae ngar guiqlanq shar caw naeq ma nar, saqlaq saqlaqma deuq khawfni shar caw naeq nya taef-a. Nar, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, laqkhaq maqcaer nyani jawr nar khawfni, laqkhaq caer nyani laer heulof-aer shar caw naeq ma de. Mirnae haeq gardeuv-anr Facebook paw hawluf-eu aqyuif aqnyir deuq khawfni gardeuv nae saq ma laer heulof-aer dawqsaq saq-awr nae heulof-aer saq ma de. Aqkar jawr nar, hawjeq saqlor arjeq aqyawf dov-ir sanqbof deuvma 2-anr nae maeqlar-eu mae de. Nar-eu mirnae aqkar jawr khawfni par dzoer taef laer heulof kurcawq ma. Nar gardeuv jawrluf-eu aqyuif aqnyir deuq-anr lawr, aqduimaf hawjeq lawr, uqduq tanqmof-awr nae ciqcur savni taef jawr ma lawr. Aqduimaf iqnan gardeuv lar-eu teugar teu Miqyaer-anr tsafgaq dzawrgaq kar-euq lawr. Ciqcur savni uqduq tanqmof ghae-aer nae myavnuiv nuiv taeq nae tiqkhaeq Miqyaer-anr dawq narhaq ma le. Aqdui ha Miqyaer aqdui ha-anr geujeq aernaeq laf nya laer lawr. Tiqkhaeq narhaq ma. Naeqmirnae aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef nar, Sanqpaq Yeqsur za-euq nar aqdui ha dawqtawvluf zajir mae. Aqduimaf maqsiq nya-eu, teugar teu-aq, ngaq-anr heujeq jav mawf nya.